Nyob zoo na, tsoom mloog tsoom kwv tij sawv daws, kuv yuav rov qab los ntsib nej saum huab saum cua no. Qhov uas los no yog kuv yuav los tham ib qho xov xwm kub kub na, kawm ib qho xov xwm teeb meem kub kub nyob rau peb lub teb chaws Nplog no lub zos Roob Kub Twm, xeev Vias Cas. Muaj ib tug tub hluas, tus tub hluas no yog ib nrab neeg lawm na, muaj poj niam me nyuam tas lawm. Nws caij tsheb mus liaj mus teb mus nrhiav noj nrhiav haus, nws caij tsheb mus txog tom kev ces los los nag tej zaum cua loj me ntsis thiab ces ib tug ntoo vau ntawm ntug kev los rau hauv plawv kev tsheb ces tab tom nws mus ncaj kiag tsob ntoo vau los ces tsob ntoo los muab nws tais kiag na, tais kiag nws thiab lub tsheb ua ke rau ntawd ces tsob ntoo los muab nias kiag ces lub tsheb los twb vau tsis tau. Ces tus raug tus neeg ces tus neeg cia li tuag kiag ntawm lub tsheb li. Tsuam lub tsheb ces lub tsheb cia li nyob twj ywm nyob tus tus ces tsuam tus neeg, tus neeg cia li tuag ib ai rau ntawm uas lub tsheb, ob tug kub tsheb uas li uas nws tsav tsheb ntawd kiag ntag. Li cov duab kuv tso ntawm no na. Hnub no kiag xwb, hnub no yog vas thib 22 lub 7 hli ntuj 2025 na. Lub sij hawm uas ntoo ntaus no mas thaj tsam yog yav sawv ntxov li 10 moos 11 moos ntawd na, cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws. Tsis yog do di na, tam sim no teeb meem kawg puas tsav puas yam, muaj xov xwm puas tsav puas yam, tsis paub hais li cas li lauj. Ob peb hnub no los ntuj los nag kawg kiag na, cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws. Ntuj los nag tshaj plaws hnub no, los ib hnub tav no tsis tau tu li na. Ces kev mus nrhiav noj nrhiav haus ntawm peb cov Hmoob cov neeg sawv daws nyob rau lub teb chaws Nplog no, lwm lub teb chaws kuv tsis paub hais tab sis teb chaws Nplog no lub sij hawm no yog lub caij ntuj nag ne yog. Ces kev khwv noj khwv haus nyuaj kawg kiag na. Cov nyob hauv nroog no mas nim no caij tsheb mus xwb, mus txog ces mus zaum hauv tab laj mus muag khoom xwb. Muaj neeg tuaj yuav khoom los tau nyiaj nyob twj ywm xwb, kuj tsis tshua nyuaj heev thiab, tab sis nyuaj tiag tiag yog cov nyob pem roob. Cov nyob pem roob nyob npab nauj mas mus mas kev phem heev, kev nplua kev av nkos xwb, caij tsheb mus mas tsheb av nyam tsheb txij dua li. Mus nyuaj kawg kiag, mus tej nyuag kev phem phem kev nyuj kev twm xwb. Ces phom sij kawg kiag zoo nkaus li uas qhov uas nej pom tus ntoo los mus ntaus lub tsheb no ntag, cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws, ua rau neeg tuag kiag li no. Txom nyem siab txom nyem ntsws, nyuaj kawg kiag cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Tas tseeb li lauj, tsis mus los yuav tuag tshaib, mus los yus tseem tuag li no thiab. Kuj yog ib qho nyuaj kawg kiag na. Tus ntoo no xyov yog ua li cas yuav mus vau ncaj thaum uas yawg no los kiag ntawd thiab. Ntuj los los nag nws hnav lub niag tsho xwb ces lub niag tsho tiv nag thiab ces kig kig kaug kaug ces ntoo yuav vau los nws yeej tsis hnov li na. Ntuj nag thiab ne, ces nws yeej ntsia ntsoov txoj kev xwb ces nws yeej tsis paub hais tias tsob ntoo saud vau los li na, tam kuv xav na. Rau qhov hais tias kev los phem thiab ntuj los los nag thiab hnav lub niag tsho tiv nag nrov kig kig kaug kaug thiab ces mus ces qhov twg los qhov nrov ces tsob ntoo ntawd yuav dam los los kuv kab tias yawg tsis hnov na. Yog yawg pom tsob ntoo yuav vau los mas tej zaum yawg nres los yog yawg khiav ceev ceev ces yuav dhau plaws me ntsis na, yawg yuav tsis tuag na. Tab sis mas kuv paub hais tias tej zaum yawg tsis hnov ntag, ces yawg thiaj mus ncaj thaum tsob niag ntoo vau los ntawd kawg kiag li. Qhov uas yav tas los cov ntoo vau los tais neeg no mas kuv yeej hnov hnov kawg los mus lawm. Muaj ib txhia mas lawv kuj thaij laib tso hauv Fev hauv YouTube thiab, tab sis feem coob mas yav tas los mas tsis muaj neeg thaij laib na. Tuag pem tej teb pem tej kev tej ntoo vau los ntaus nws poob zeb poob ca tuag tej los lawv cia li coj los tha xwb, lawv tsis muab tso loos fev li no ces neeg thiaj tsis paub na, yav tas los na neeg tuag kawg kiag na, tuag li yawg no na. Tab sis tam sim no teb chaws vam meej lawm, koj los muaj xov tooj, kuv los muaj xov tooj, tsis hais nyob deb nyob ze, nyob puag pem tej toj roob hauv pes xwb, mus laij hav zoov mus nrhiav noj tej xwb los yeej muab hnab yas qhwv lub xov tooj tso hauv hnab tsho txhua txhia leej li na tam sim no na. Ces tam sim no muaj xwm dab tsi los lawv thau xov tooj los thaij kiag thaij kiag xwb ces tam sim no ces muaj xwm dab tsi los sawv daws thiaj li paub thiaj li pom hnov txhij hnov txhua yom cov phooj ywg. Tus kwv tij no peb cov kwv tij Hmoob Lauj nyob pem lub zos Roob Kub Twm lub zos loj na. Roob Kub Twm mas muaj ntau ntau lub zos, muaj ob peb lub zos diam. Ces kuj yog ib qho uas chaw phom sij kawg, nyuaj siab ntxhov plawv, tej niam tej txiv yug tau tej me tub me nyuam, tu tu nyuam qhuav tau zog noj nyob nyob xwb. Ntoo txawm sis muab ntaus tuag li no kiag lawm thiab, tsawg ib tug zoo kwv zoo tij kiag lawm na. Mas tus ntoo los mus ntaus lub tsheb no, ces tus kwv tij no tuag nrog lub tsheb, nrog cov ceg ntoo ntawd ua ib pawg no kiag. Ces tus uas los mus nqa tus neeg ntawm lub tsheb no ces yog tus uas tuag no tus kwv niam txiv ib plab yug kiag na. Tas tseeb lauj, yog ib qho chaw tu siab kawg kiag cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws. Tas tseeb, peb ua neej nyob luag hais tias ua lub neej tsis pom txoj hmoo, ua neej tsis pom tom hauv ntej. Hnub no yus zoo zoo los xyov tag kis yus yuav zoo li cas. Muaj tej tus neeg hnub no tseem tuaj nrog koj tham tham, ib me chim koj twb hnov hais tias tuag lawm los kuj muaj. Muaj tej tug koj mus pom caij caij tsheb cas ib chim twb tuag los kuj muaj. Kawg ntau tsav ntau yam, ces luag thiaj hais tias ua neej paub hnub nyob xwb tsis paub hnub tuag yom. Ces yog li no na cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws, peb ua neej nyob ces pheej txoj hmoo nyob xwb mog, tsis muaj ib tug yuav paub tom hauv ntej li na, hais tias yus lub neej nyob tom hauv ntej yuav zoo li cas rau li cas. Tej thaum hnub no yus twb vam vam phem hais tias tag kis yus yuav mus pab tus kwv tus tij no los yog yus yuav mus ua daim teb no, yuav mus nrhiav noj nrhiav haus rau qhov no, yus twb muaj ib txoj phem li ntawd los nyob nyob ib chim xwb yus twb tuag ntej los kuj muaj na. Tam sim no mas ua neej nyob mas tsis pom tom hauv ntej li na, ua neej ces pheej hmoo xwb na. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws na, yog ib qho chaw ntxhov siab nyuaj siab vim rau qhov txoj koob txoj hmoo tsis pov puag, ces ntoo los muab ib tug kwv tij no ntaus tuag lawm thiab. Txaus tu siab kawg kiag cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, yog xyov yog ua li cas yeej yog yus txoj hmoo los nim no ncaj li ntawd los rau txoj kev no thiab los yog ua cas thiaj li yuav los tuag ncaj tas npaum li no. Yeej yog muaj lub khuj. Cov neeg zoo no ces peb Hmoob hais tias muaj khuj no na, muaj khuj muaj keeb. Zoo li no lawm mas tsis tau lawm, yuav ua ib thaj neeb hnyav lawm, mus muab tej vij tej swv no xa mus lawm hnub coo li kawg kom ntsej tsis hnov muaj txiv pom, nrhiav cov txiv neeb keej keej txawj txawj lawm. Yog hais tias neeb tha maj das xwb ua tsis laib thiab lauj. Yim twg yog muaj ib tug neeg zoo li uas tus tuag no lawm ces kuv hais rau nej, yog nej tsis kho ces cov tom qab ces kawg ua ntu zus li no na. Ob xyoo peb xyoo plaub tsib xyoo xya yim xyoo ces yeej pom ib tug li na. Xob phob nws tsev neeg kawg ntawd kiag na, ua tub dab tub qhua ntawd koom tus pog tus yawg los ntawd na, tuag ua ntu zus los li na. Yog hais tias tsis kho na, cov neeg uas zoo li no na, ces yog leej twg muaj hej kawj hej li tus tuag no ces yeej meem kho sai npaum li sai tau na. Tsis yog li mas tsis laib kiag na. Twb tsis hais ntoo ntaus li tus no na, tsheb sib nraus tej xwb los ib yam nkaus na. Yeej yuav tsum ua neeb kho, yuav tsum muab tej vij tej swv no nphau mus kom tas na. Yog tsis yog li mas ua tsis tau, a ntab lais. Na, lam los tham tham li no xwb rau qhov pom ib qho hej kawg li no, a ntab lais dhau lawm. Ces li no da, peb tiv tas mus muaj dab tsi peb mam li ua sib ntsib dua lwm video na.